Chronicle nihna bung 14. Kumpipa Asa in Ethiopia te a zou. Huchiin Abija bel a pi leh pute kiangah a ihmu a, David khopi ah a vui ua, a sikin a tapa Asa in vai a hawm ta hi. A vaihawm sungin a gam uh kum 10 galmuangin a om hi. Asa in Toupa a Pathian mitmuhin thil hoih leh thil dik a hih gige hi. Gamdang pathian maitamte leh munsangte a lamang a, suangphuhte a hihchim a, Asera songte a phuk hi. Judate Toupa a pipute uh Pathian zong ding leh a dan leh a thupiak zui dingin thu a pia hi. Huan Juda khua tengteng a mun sangte leh milimte a lamang vek a, amah nuai ah a gam galmuangin a om hi. Juda gamah kulh nei khopite a bawl a, gam galmuangin a om a. Huai kumte in kidouna a nei kei, huai kumte in kidouna a nei kei. Toupan galmuanna a piak ziakin Judate kiangah, hiai khuate bawl pha nawn ni e, kulh in um lehang, insangte, kulh kongkhakte, a kalhnate bawl ni. Toupa i Pathian i zon tak ziak un gam i nuai uah a hong om ta ahi. Amah i zong ua, aman kil chih ning chih a galmuang a omna hon pe ta ahi, a chi hi. Huchiin a bawl hoih ua, a lamzang zel ta uhi. Asa in Juda mi lum leh tei, tawimi sepaih 300,000 a nei a, Benjamin mi phaw leh thalzang mi 280,000, huai tengteng mi hat hangsan vek ahi uhi. Huan Ethiopia mi Zara sepaih 100000 leh kangtalai 300 toh amau sual dingin hong kuan a, Maresa a hong tung uhi. Huchiin a sual dingin Asa a va kuan a, Maresa ah Zefetha phaizang ah a kiphalh uhi. Asa in Toupa a Pathian a sam a, Toupa kia lou ngal mi hat tak lakah a hat lou panpih a om kei a. Aw Toupa ka Pathian uh, hon panpih ve, nang hon muangin na min in hiai mipite ka hong sual uhi. Aw Toupa ka Pathian uh na hi a, mihing in nang hon zou kei uhen, a chi hi. Huchiin Toupan Asa leh Judate ma ah Ethiopia mite a sual a, Ethiopia mite a taikek ta uhi. Asa leh a heuten Gerar tanin a delh ua, Ethiopia mite a sih tam luat, a tam mahmah ziak un a pang thei kei ua, Toupa leh a sepaihte ma ah vuallelhsakin a om ta ua, gallak tampi a la uhi. Gerar kim a khua tengteng a sual ua, Toupa launa a tung uah a om a, khua tengteng a lok ua, gallak a tam ngial hi. Ganpute puaninte leng a sual ua, belam leh sangawngsau tampi a hawl ua, Jerusalem ah a pai nawn ta uhi.